Siad bhaisteach go dtí an chur láthir se le chuna dé be se rathúil bhí mai gan sí tan na grúide as má chláigen nuair sin beghaithe tá fácaí anathe agus mar bhí an tean tráchtaracht le muthetáil ar na sleána agus le chuna dé hanig íomhaint chuoife. Íróhar mar sé dhéanú ríiste gaige bhí daoine ní móna sástaí gur sé déantí méle agus tá sé dhéanú se sí neiscí agus man sir was ní modder tá gabis mar bhúnseis chuid smó ach ní an pin roiil lei sé dhéanú agus ní bheith gáhíirí a chardus go so nuair a amse deis rud cin sin dhéanú dhéan se so bóithlam ní hastíon bhm macsáil a ní seán bhí dtí gom hána a dhéanú ríiste tá sé sin chutí má chana hénta sa gotas má hastína gan cinn scoirteach agus dear cuais tí gofa ach bhhaithlam be se mór an croft cíanana ach bhhailm gáil níos deimhne chuid go na ruda agus go bhain mar bhí rátí gom hána ní hen sanolaíma agus ní hen teanolaíma a chartas go so ní nárát go seo céit mé géad. Géad síos na bhilteachtaí agus seo rud cinn ní hastíí móm a bheith dribleis na héine ach tá goin go leor gan na bhilteachtaí ní bháinna muo ach nó an ngáil agus an gáileh agus i ggéirí is garcaí chuide chunis tá sé tá na limistéis beidir as dáta tí le ránna si as fáin ní le sam ceá cerinne tá se ó hiú Lord na bhéile go léú timuich gáir séide chuiste a bit. A bhdaich seúid na bhilteachtaí déim rah se leicíach ní dé chuige tí le ránna chuige sébe agus seo an leabhrán bheith bidíntií nóla ó gaiidir mus go an nídé 8 sílam bhí se háin sé bhí sé géig sé cinint agus réon se léocht agus réon se an leabhrán se le hí sin. Agus se cinn si tí le rá go leor go na háitechaí tá detíisteach an ghlás an seo nó a bhaine tí le rád go béidir na se cléin was go ní ní bhain se sin leis méid caiinteirí tá am. Agus thuúda rá hí brechhilteachtaí fácií machchas san áir a hátan se sna slíú gabhil go bhí aine go mid a cheanna lochnán fear uasáil Jimmy ríd na féisne an sin go bhílas ceirde ceim agus bhí bu an caiinteirí bhí chaún seoige was go rannaí típa náci le tá se náci le beáasa agus bhí brechilta tuisteach na sléiftín sin chaáide le áitcinn se do cilbe caiigeir cilmeachtáige mé lehlas go nó athláir bailile beh i meas na groch agus an cháil is mó tá ar an áitinis ná Tommy Fleming sin beí nástanning sesin áthús ceidim. Ach bhí borstríthearacha in sin tá sinna gan de ligií ach beíon an chanan chéanana bhíá. Bhí borstríthearacha in sin mac déisi bhí an tú agus Jimmy siad níideag nach an lei. So bhí sin measar a rééisanta agus bhí seán bresin an duine deisí si le rá an chanan sinnaige. Dólan seánna an bháthir mhór agus anna ahar mórí. Ach fiúháin a dearcúir an limistéis gailteachta tá gan mó tá chuidú tí le rá ní mór an gail na muoitetá hátar bháil a chaisiil farír. Na háitechaí inhfuil si fós meastar a bil ná rostúach Portachláid, Cearúfáid, Ceannadlach, chuide go chur an buí rudín beh háart an se
do húm agus cuisáile agus dúlach agus sin seo lehanais seoin lehanais nó bhfuil prostin sin móra tíh si go bhfuil óisiid agus tá sin na féisne ní mór an chuilge tíh hóí go chun eile tá muidir gan chuid boscad ceantar na haché me fod dú tá na haltaí hísan seo. Ach bhfuil beh tíle ráil se tá sí cinál mar go leor go na háis a chuid tá datíisteach bhaine óras go cé go bhuihí ní fada hinne bhuihí me tafa den sénas leanna móide go dé sé mólánach cins bhíán mólánach agus fi chuige bhrá ige cíisechas le don chuán. Na háinte chuistra se bhd beh ná tíhas go seo agus hátan seo dún chuán ná tú rostúchas cearfá agus portaláid brutí beh hátan seo. Bhí leasannam bhil tu marrá sé sin an sin hátarrácail lehanne se chorán siadam is láidere na streisií na gaá agus tá cineál conspóideán bhil níos an conspóidí ach síle an tíú seo íochttarachla tíú hir agus seo uachtarachla mas bu nach chune tíhheas dhéana te sin céilhna go ach tá bhí chuitimháin gan Ián ina bhilteachtas chuid eile ina gáilteacht mas nó íorhilteachta sána man leginn sin a bhín sé ceanna donbárach churas go íorhilteachtáirteis. Sin táidir gan éid an tíhheas go chun do bhío agus cap na móna agus chunse an tíú seo ar fád isteach go deachta héala was go chunse turbicétí agus an tráith agus bilte níon chuile tíán an bhrám héad na bailte le táhartan seo sena fearachán parcha deire má an tras na tlochhráic hí san seo dólach i sin tá sé mar éonghilteachta bháin bháilsa agus ar chuí chun seisteach am bhfuil choláir caiitisteach mar chuide go chunamara mar tá sé difraidtí ach tu muidir go sin. Ó aras dáán was go an bhharan tucht sin sin sios bhfuil bealachóric siar chofáid le bailach ruúic a chuid na gail go muidir níl muidir gang ach tíhhír agus tíhéir go bhfuil uisiid ó hiú na teangáíochtta de agus inis ní héon teangáí mis a tá me se cubniú go beidir dólach agus dúhumas chuáile an méid tá landtí an gcuil fe leintse níos chuise go tíhhír. So némar tá rátín sin am. Si le rá bhfuil deid an idir tíomhhír agus tíomhhéid go eras agus stúgáil níos fuidir séis agus séid a thuaigh si le rá agus steachas ligach mar chuna behhaon chana chéan a bhí gaiiristeach go dtí na sléifte gabí dé se ní altaí si le rá ach bhí don chud bógache bhhaon an chana chéana agus go móhhairt na leag nach chu mar hápla níorí beagnach a neras nó a dúisgur tuío ach ginsaí agus tá go mé sin doráid mar ní hamháin go raine go maid teanna lachan an cáintúid as na séifte sin a tá tafad a fuaisme ó air in sin gá athir mór a runné Martin O'Kine agus buas áití bhesaí agus deir sé an focail i gionsaí agus ag gionsaí sin ansaí mar tá is a gcoinne bheith bagarte gan chéint nó fechan na bhló nó le háchrann si go rá ach
sin an legan tú gain hí begnach. Agus bhí sé sin cin si an thart ag rá an ód was go. Ach tá sé delíráit go cin si bhfuil tí bháin ní soltaí an tí bhile bhil go mar tá machchan tuisteach acail sa gceist chamáith tá sé sin an oltach ar bhealach bhfuil go ach tá ceanna mar haid. Sin rud cin runne me tágar gus má chaint sa bhí seán eilhs go uair páirice sa mór a chuúlam go 8 chanan sínearas. Becheart go hen ceiste chotíí go méid roimh se ach más bu chuid na bhí beidir 3 cén háarta tíhheas go prosna cinna mór was go chanan sin cé chanan cinál fodú agus tanhaltaí agus sin an tíú sin háartar chunelí an sin bhí ceantar ggólacha agus dúthúma agus bhí rastúach rud beag de frátí go rastúach agus tíomh na cear mór agus go tí sé sin de frátí go tíomhhuaí go chuáin agus níl sam ceara an chuide le bailach roich bhí bailach roich bhil goéala cachla bhí acu sin bhís na hátar ar bhilach roich. Ach cin si tá go leor gan na chanan si sin cailsíháin páiríir. Ach seo chuide an stóir focail samplach go stúirtainna cins ar chu an ché cean sin fi seohhaid ní be chuisianta sa gáint bheit daoine a rís seo an áitiúil se cinál chaistú was go ráit an rud oltacha sin a hena isteach leis na daoine de mé ar deithú as chuidealú nó an rud a bhí farsin choláte was go an rud seo an gré se nó an ní se nó an náthe se a bhí sa gáint go far lehan bhlas go na chanatí ar fáid. Má céideam me go grás ag muintir thud bhí cédaí agus chur na móna ará fuaí chamáith agus tá barú na chláigeann go sin ag muintir an nachré achlan na gaiile bheith menlach agus bailach láir agus hartan sin dabritead a sin. Sílim go neach me sa tóéis lésid ach ní am an áil so míle sam Peter ach cin si bhí sé se le na muichetáil ngélik na mí agus bhí fuaí na muichetáil i ddíróin creidim agus tá se le fáil déir se go sé i neiscad chun hartan sin leanchalim ciile agus hartan sin ar naige. Ach an nuchaíán fuair a bhí me daoine ráit le hí fórsáisteach fórsa gotí beanná an náid fuaí mar tá se rastúach agus ar ggéir mhór was go ach ná ar mhór chun steal. Ach agus tu mas bhí an was go barúla a cinse gom chuir bhuihí muintir don chuáin muintir rastúachráit fuaí agus an éit an ácuil abbaí bhí se gabbaí le bart na móna bhenig bhí standanráte sin agus bhí standan cear fáig so bhí an áchuil aige sin ach was go an áchuil sin mar tá se dárát was go sé abbaí was mar sin was go beidir go hanig cin dá cean broch na sálacha a héalaí agus ran se cinál más an roifa. Don chuáin ar náithe cilmhór ar nói don chuáin uhi me agus cilmhór dairí me agus abra mar ríiste se bíam micí ó marachú agus tá tafad brá le fáilmhaide chaartlan tar a sír a ranné ortamatónacha le réid na gaalteachta agus minic deir treisián dairí me an náit uhi me agus sílan gur bhuihí me páirice sa ráit bhuihí me tar na bháin ché go mete dorás acu sin a bheith ráit dailí mar de cins ach sin
na nílas ham. Agus ní gom cinnáit go ddíiseach in ar stopúha sin a míh muintir do lacha na do thumaráit buhí me na darí me ní me cinsi in neachil díir se darí me agus is brodáin fashion sin an chuisianta sin fiúháin na múscarí ceitim bhí me bank í sean faoi ceirta an turíiste súlaháinach sin as múscarí as cholé agus ónín sin agus daras ceol brá dúirtainna chu darí me ceol brá. So tá sé sin sinna bhna mar a chamáich. Ach cinsi de me duine cinn se ráit bhuihí me henne rá bhil tá sé ceirfáid na partalóí ná ar stúch náid. Tiagháil agus tuiscin agus si ceáil go leor go na fastcin na jeirítar na fachlóras go tíbhthúí tá sé níos scoise go gnáil agus tíhíad tá sé níos scoise an chuideile go chanachtúras go. So tiagháil réidháil faoi leog tuiscin sin faoi leáin. So na aithríonn se sin inscinne an nach chud beidir. Marlas agus tránach dúirt tá marlas cin sin an ngáil le hí rannach ná macréil mar tá seo dheas agus bhuihí me André Pelandri ráit go danig an focail sin marlas as gá acail muir leos paig méle an tíosca sin agus muir ar na hean náige. Smuil agus bálach cholehain hir is bálachán atá neceile se bhhaige úscateach. Smuil ní hiiglam tíocht ar a bhacha sin náte bích agus ní híanam gur se beidir má tá duine cin sin fáidir se agus is dúna lofa beidir go chrófarráislam bhil se le fáil áte bích nóna. Mar tá fachláir tros go agus tíomhhír heas go gá tígat na fachla chéan áil ach ní bhín se le fáil aber an mí dóir was go ceanhána ag seach nach láigen ná fachta a goin an neachil agus an nearas le hí chuí sí ná sílaich ná tugann siad bodíarta bodíarta so cinál umglaí má hasí mar ná twister nó tornado. Agus bodíarta be fachal bhí fe móid mhór a sligeach dabertí did sí bodíarta an de bagtatí se de níos ar mé Tá me cuafachaí nuair a chéint. Agus tá pí seannachas faoi chosán bhdíarta oscad do dóí teach a náid cíns go rá cosán bhdíarta tíochttasteach éis go leagchaí an teach. Níos dúirt mór an faoi ach sin leagan na cinnte buime ó chunig is cearfáig. Cleamach dear agus gáil mara tiche agus tifií agus chuir suas fi an geabhair sin a fi an geartach a seáin sin go rá an áiríocht sin ar bhacha sin litir fraic agus gur bhuihí me tafa de cinint go air Tomás de láú sílam agus ní híad an gar háirta sin is ach go róirte ru cinint cosú le tifií agus nóir éanú sa lésid tá se breici síos le na hána mólas go tifií agus ceidim is chuir me duine cinn si cin sin dom faoin roí a bhíh ar iniscé agus bas as inis bafan na hánig se ó hús agus go foiil an duine sin slucht a hánig in ar na héar se harta sin agus cin sin ní se neachil tifií tithe deir se neachil ach béidir gur be sin leagan cíns a bhí coitinta tíomhhíad ar a ggósta mar tá aclail an difráidí mar scáta móna agus tíráin agus as chuide go gnáil agus má dhearcann tú a bhí sean sinna faoine sfigiad tá páric nó páidric sin rudí cinn seansantaach a neachil
brodig bhí fáí chum fáíil mac bhí se an eile was go i neachchuil tíirsead pádraic in áit páric an tá se go deala go chonacht agus cin si pádraic tá chu an ngáil nó pádraic mar sin ach páric cin si tá se anhearas agus dúrichétí so tá acail má dúirt na heiscís mar hacan se heh tar siad was go cin si tá leagnachaí an altacha brach chu agus sin an táir mu ráit seo ró himplaí a bráit bhfuil gailúí ó meascáin na meascáin go gail Chonamara agus gailge chuideala mar ní thuúla rá go gail Chonamara has na meascáin go gail connacht agus gail an mún agus cin sin ar instúir seach a hárainn agus tá sam ní hena teile muinte ráin a bheith muitetá go matós muinte Chonamara arth agus ní cin sé ach óúla sin na ráit was go siad agus cos le chanan si an bhéir losgad ní hí leráir cin áit heisian uras go canans bliatrama agus canans chunrá i méle mar má hintersteach chuilte lachar tá siad cosú le altach ach tá siad fós an chonachtach sa go láir siad agus leankite sin was go ná leanate sin na canan sé gléileice bhí hartar sin ach rach mar ráidir tí beile ó se tifií so tifií bhí sin ní bechuid sin chuideam ach éist ní me cinn siú sin rudí cinn se hanig leis bhar sin hanig deimiisteach ar an nilán ó dheas as níos bófanne as mí na roií nó bhfuil se sin rudí cinnta frá níos gom. Don chuáin áit is mó bhuiim se ach chuid déana me samhí nó déana me rudbecha afran thuhair sin é ríist agus áint so apa sin éisiste ar bhd dúgus ar an nachléim deir se do gcónaí san máint na rottá cin máint na rottá an chéin a teo san máint na roise seoí máint na roise agus ach sílam an leanchalim ciile ant chud bhí me céir an tú ríist a hí sin Kitty ábó go deocht sin sláigean bhí tar sí chuirtíine na bocht ach bhí ban a gcónaí na réú lochtíí ceis go dtí tú sin bit se do chaint léich Kitty bó tre mas máige a céidim gur bhí má gan chuid ar túG ceis tróna chéint agus dúir sin int seoí int sin ar tóide me agus an éon choíisteach nó an nasalization or the kinch. Tá tafid gar as muinehó sílam ar dógan agus is muinehó tú bhas go cearfáid dúirt se áint leis an aine an chrí chumáid agus béidir cru se an chuáin agus Jimime se fashion le gur na Skylan ar the kinch. Ach tá se fós be hir bh dú agus an nachlim. Agus also canse beart me henne gan kann séad mé was go teáíochtta ó hain ach nasalization tá se sin na muitá an nóchaán a bh chléile was go má éistan tú le seantaftí go fáir chu Joán tá le fád má póscríbann túisteach pá chu Joán ort an cheannaí nó ortrónaí san inil cuadaí. Raidir an bhilteachta tuach sé níos cin sé ach mar hampla dúirte a bhachla in rá gá in sa deisiú so abramuid talúd las na héán ná tíhas na héán mar sin bite sin anchoitianta agus námlaí leis a bhachail an éann agus tá fi an ítach anig má chu sin go an sin magraich vin san Anthony James sílam as part hoi agus é déanú chusí ar a héal hain agus bu go mór bag an chu ar bhí an sin mar tá chuid chun bháíocht
mar hapla muintir chun chuichan níor se da dhéú go starú níor se cearú haig a cearú fáig bheith effaidíochta se TH cearú fáig I dtíor se agus anathe tá sé sin na muiche tála bh chláile bhlas go muo agus bhí se anchaitianta a ganacht tá se anna do bhí cédí chomáith cetim mar hapla an focail eile tugain ar lór ná GUTH nes an nóáil gú níl sampuí tú hir has go na muideartha lean cholim ciú go tartan sin chuiris go se difráidín sin na ach cin sé muo gof deirsead agus ní seo mar tá se gan mar a hat ach srof. Ceitim bú sin anna cornmóna chomáith ach má tá ní just cornmóna na stúiúideach na den níta ólach ar gan an sin a fáil. Jack mar ríisteach sa leabhar an the Irish túna chédí níos sam sin gur hanig me tágartá ach gof cearú fáig agus mar sinne. Ceirta le coppla facha leile bhí sé scríomhí sí sam ach níle sam se go thomláin ceart. Suairsc atá na suairt má heastíimeis ach leis náir chuil tá ráitiach go láidir I ggéir fáig suairsc sa se cosú le tíochtach nach raí le hí ruticinnta grámhar agus scríbhain síos sínam gur íortha me go fáric pap páirce sa mar a chun fear is leis an tar sír le sin agus le na bhain chéile Catherine agus sínam go raibh sin nach ra suairsce chu tíú sin le hí ruticinnta bheith grámhar. Na sílam chuis sa dúirficédí deirsead trothú is cuimh na leam seán ó gráine an fear vín sa deanú níos dúirficédí ach tá dólaige an agus sílam gur beis na dúirt le trothúil le hí ruticinnta tá grámhar agus gur bhainseil tíú sin síise agus is an níalcha a tá na chónaí is go na mara agus fear an suairsc nó an trothúil nó mar tá se go na mar a has an warúil ach sílam gur trothúil a dúirt se bhí hátain sin was go níochanna bheith cin sé chain se féidir go gonici just túirficédaí ríist tá an lag nar a ag go fáidir le túirficédaí agus áit a bhí timuich go náid chuí is mó bhfuil aine go mar theu. Agah asab gáileamh tá se an nó chuíáil agus isligeach agus an nóáil. Agaí así gáilí tá tú hir go bhfuil óisiid. Nes sílam bhí fear bhí mo ceandrú as an inneoir. Agus sin cinneáil nach le bord an trás. Be bhí náid stanig bríon rói cearmán agus sílam go dúirt se agaí. Náid agah scoise sin beg iontas ar ach sin difir beg was go crapháir agus muim sin legan a hanig a fósma ó Seán Michael as cean loch a ríist si gat Seán á Gearmán tan i gceartas go si gat tafadáil ar radidir bhilteachta ó chopla bliana na hain. Cean gan chainteirí is áile dal bh hí mar riú an éon chanant agus fear ansúis chomáich. Agus sin cich agus mór seo ceanna deirt do bhánaí was go. Go mór mhór was go le se a trachta graithí na fárigiú agus graithí aimsir agus do mar sin. Má chríochnaíon focail ar afada in nó ar INT tíbhaistí a bhfuil óisiid tí le bheith meas ar a cinse chunéirí ófada G agus afada IL an nóchaíchan, so tuigháil, créidháil, tá mé ddírig gur hartta cheanna le mar go sreichteáil nó sreichin sin ar níos am se ón se gin sa bhíne. Ach tá
tse leis na roblachaí na robbal atá le tlans an ngáil. Rud cinn se le faoi tíomhthuaí go muo tá difráidí go chunamara háas ná na robbal na deirí tána muichetáil na focla. So abaisinis is even na muinte chunamara háas, agus na muinte thuirí cédí chunamóna ochaí nó ocha chathúisteach. So abramuid chorachaí na chorachaí. Chomhair má achs na chorachaí úlasaid choraí atá nearas. So corach, chorí, C-U-R-A-I-G-H. Chéan neartha muintir chunamara choracha. Cean na rud atá bheith daoine ráit má bhuisin sé doiseach uscaid an chánaid nó an dá chánaid. Bit do ráit bhfuil tá sé gintí mar a chéirí uscaid. Mar tá an phrósóid nó an prosody nó an ruiche measar a gár dá chéirí, mar tá sé an dá cheannas connachtach mai he. Ach, Déanana mé iirecht na íon únis má éistan tú leis an bhíseán sin ó ansin na gráiche atá ar thaobh gréasán chuige aris. Leis a ghaí bheith se do cháint ar nóthe thuchte amach mar seo agus bheith ruiche mar sin aige. Agus suas agus nuas agus a ríist mar sin. Déobh sé go bhfuil siad tá sé gáin se suas ní beag níos mó tá a gud. Agus na gotaí chomáich múthair agus múr agus món agus rud mar sin. Ach gan amara aim se bhfuil si níos cléise go chuige món sa gcuid. Bhfuil séad nó daoine chomáach nó daoine chu go sésanna mar sin cineál níos samceir de deartha. Bhíoch nó daoine an seoil séad cineál sin sé síos níl mar déanam chu síos rómha heise. An cháidim sé an nearas míid se do gad suascas nuas ar nás gad suas nuas thar na cric tá a gad. Tá sé ábó tá bhfuil sa go taní seisteach. Ní ra mí mar sin agus tá síine sé amach chuid an fáfa. Rud chinst eile tá an difráidtí ná an chuig go nearammuid dearú na nanam nach chlóras go so. Más anamach chala bhfuil gotaige ige robbal. Is minic mííon muintir muo agus chunm seisteach san ára tú be cédí chumáith mar tá sam go níon se sin. An cean a dúirt me sa bhí an dearnach chus go ná gata, déir siad gat, fórsamach in gat, nó siúcra, ní chun se don áisteach sa deirthe, agus sin nó mise náit mise. Bhí sé sin cin sin a barcha deire agus hartan sin is go na clom bheith chóra le mrí san áit sin agus gat agus mis agus rud mar sin. Déanana siad dear a chána le óras go ná deartain siad nó bána siad na hachla ar chuí cinn stifráidí go na mara na hé leis an schwa hín sig deisú mríortha agus go John idir sin mar chomáich fan go bheic me. John ceapó, tá má ceapó bhfuil said ach nearas tá má ceapú bhfuil i muo ar fad tá má ceapú. An achar na gáileh tá schwa acu chomáich sin an bailad sláir agus hartar sin muintir chuin ceanan dear siad ceap agus John. Cé go siad níos coide go tíhile go chonacht a go leor bail agus go. Ach ceirta le ó se bhfuil is tráthúil nó is me héid go níon siad trácht cinn ar ócha sin ceapú chomáith CEAP ceapú an nearas agus neacail ba cáinte gáháil rud cinn nó fáil giréimar rud cinn nó brethir rud cinn sílan gúlan bhí chéanana a baint leis a bhacha sin an nó ngáil ní thucna bheith cin sí ríist má tá duna cinnte gancar seo beidir go dúcha leat
aráislam ná sin na dhéhnúdam an níorí capú le hí rud cinn se gáháil an nóáil. Ach cin si de cáintear ar a bhchail capú an nearas is móga a trocht ar bheith capú leomúí ná capú mórlasnar de cin gur cheapú ná gur hang tú sachiid san neangach ná an drúnar de cin si. Da mahaigéirí rud cén aráit a dearú fáig deartha tá cybnú. Tá cybnú góil an mar tá capú. Tá cybnú go go mai. Dú bricédí tá capú taú was sin cin si le hí sílam ná ceite mórscat ná capú. Ach tá cybnútá se hí san chuáin. Tíhaistí go bhfuil siad bhuihí me tafid go chainteo berá ionintach eile mérí Jean Tam bhreathnach as bláis agus dúirt siise mar scial tá capú tar na bháin. Rud cinn teile tá an difráidí go chunamara ná an focail gasúr. Agus creatum go mííon turbicédí go dé se sin le an nótá gan mar a heas. A gasúr cin sé an nearas is bochaile ní páiste go generalta mu ar há a gestin sin a bochail. Agus tá leagna cin an bod gasúr le hí tambáid bod gasúr a chu se agus sé sí. Ach da maitha tráchta fachta mar sin was go tachrán sílam. Tá na tachrán tearíisteach le hí páistí was go nó dá me tláán agat deartha gur an muíine agat a muín ná bhín se aráit. Agus cean gro sé sin an a gan mar a heas fád is cuiimna tú bhchaint fearras chu seaú agus níor bhuithe sé riomh facha sin ach chanig an áit cinnte duna cinnte rá scrífaí wascad rá muín nó muín le hí plán tá go. Agus ciche agus mór ar na tárá sin go. In de heile has má chúsan sin. Á gúsa ar na hí a gearh fáig agus domsa tíhile go chonacht. Ní ar hí dú ar bhítá sin nó áil was go dom ach má tá tú chuid bémar rud deartha gúsa, tá úsa sin. Agus chun sé sinna gona dom rud cinn teile BH agus MH de seú nachchail gcónaid bín sé cineál ú higann leis. So nó bhain leis tá sugad so ní dubh tá an ach dú. nó ná ní duh chomáid mu deartha contradictáil mé héana a ríist tá sugad ná teocht an méid tárátí gom coppla mómentin. Ach duff nána muhe tú híar sin bhfuil duff ná bhuihí me duna cinn se ráis dónach a chrom duff as ceir fáid hena náis dónach chrom dú. Agus sílam gúil se sin le fa cealt na bhhaine nach chu hamáich bus go cinnín duff atá san seo sligeach mé fan dá cheantíocht níos. Maidir sin am se gráchatí gus rud mar sin agus an mó caníalach was go tá sé bhíomh maríomh an siadríthir san amsir chatí mas rud ghfuil gur bríthir atá gceist fiochnaíonn ar iPad ODH nó iPad ODH F an túma héin sa chuide cais. Túam le hí fún chumáich. Maríomh ceir de le críochnaíomh is mar sin. Ar a gan mar a heas bín sé sin muidirtha bhíon gof a goide lei sin a bín sé vocalise muidirtha go maríomh sílam. Cineál bhí héon sa deisiún sin ach maríomh a neachchail chomáich agus síos chofada a bhígédaí.
Céir de a bhí le ráite gom faoi freisin, níl freisin nó fasta a neacail nó nearas gustan. Bhain cin sin sin nearas agus cedim nach freisin a neacail a chardoscad. Tá sé do bhí chéadí go stair ach níor se an a nearas agus ar na bhí tá cumniú gom goúirt páirich sa mar chu go míomh ancail leis a ráit fra sin. Agus beidir níl sam trúlú ar a bhacail nó ar a món leagan was go ní ráit fara sin nó thara sin. Ach ní sé nearas tá sin na muoichetar maiala go raithín na scoile was go tá antíosóg mi sé doráit freisin ach níl freisin a nearas go stair bhilbeich agus níl fastan a chardoscad ach se an tuisletóireach a ríist dúirtaí am strácht híos faoin bhí sin eile was go sé sin leis sin marí le muoichetar ná. Níor bhuaithe méid dhiúa ó bhainte Chonamara nes má hiagla duna bích me chróú a dro áitcinint Chonamara dúirtead leis na marí be mar chóir leis na marí. Cin si tá sé gan go na hórán le tamateoga tá leis chant leis na marí nó tíon cí fiúisteach bhí mar gan chur leabhar leis an muscad go bhí sé sin bhíon leagan sin istí chean cai má deach chu ríisteis. Ach ní éidim se ó ufa agus faríir tá sé gimocht as fashion a nearas leis an marí nó ar an móin in áit ar an mó agus cean eile tá fá chuí asan sin má híonn túisteach agus má éisian tú má chun túisteach me ceandrú síle mórta me ceandrú as barna trá nó as an inúir agus tá sisna cáid faoi tá scéal á ronsíte beidir go chuir maisteach na nótaí faoin bhíseánse agus don mantrí thug sé chuidú nó thug sé aigid gon mantrí nó gon bhaintrach agus sin rudí cin séile dúpna sa bhíseán eile tíhir go bheith lóisiid don agus sébhú in dhé, don agus déan agus sébhú in dhé agus orú an námalaí nó chuicháin. Tá tafa díntaí as tíomhéis muo ar dúgan má tá dáráte geart agus don garig tan sin. Agus tá sé gorás go héin, ní sam ce bhaid fórsma an leagan simas go tá sé go gorás go héin don garig ráit go maiith. So cha sé gur bhuiime áitcinse nó beidir gur nóach me le héine ach mar ní chaintú a bhúchas me agus má dúirt nánaí bíon iscuigir ceanneáil ná chaintúir lochtach ní hí leat a bheith brethead má chanan sin má chaintchéin ar meiche. Ó se sin bhí mar gach leis le fearrí cinn bhí gaiigh na halabanige agus dúirt me leis ní nach on chanan teháin atá rólas a gom ar bhfuil muid míteire míhir choristeach sin mar áránam a gcuideacht leis an mríthir nes tá sam tá sin le fáil an nóáil agus le fáil i ggéirí. Ach níl sam bhí ní bhuiim sin ar sinna leis an mríthir i ggéirí. Béidir gúil se ar ní hen sánála me ar chanan móin mar is léir go chorbanne ach cin sin nearas bheit sin, choir sin, bhíad sin. Bhí an aimse gráchatí os chainte chuid móin, an aimse gráchatí de sin nó muid tá se cosú leis an gheanna tá be chuid móin agus tá tafad dhéantí go pátá docharta as cilegálaán sa sin ráit bhí muist nó hémuist agus tafad eile go antainna sin amant nó dionán nó beidir beidir
anraí chorgo an cean de freisin seán an deanna tá a fáil ach hanraí eile as der se sin bhímuist nó hémuist isteachchan sin bhímuist. Agus ní sin a fáil a gan na mara. Ní dhéana se le hí a ddíis dhéana ddíis bhí ddíis chathaidh ddíis mar atá gan na mara agus sa dúirbh cédaí agus nó cheoideach a gcóna bhíonn sé scaithaí agus an isteach. So bheit sin, bheit siad, bheit sibh as mar sin. Agus teachú mar se hana arí na gotaí ó hiú go tíbhaisce bealú sé táta roisna cin mór agus go múchaid agus mún agus rud mar sin agus gomhniclam scéal cineál suas teachta sé tá chuir rud be go goideach leis was go faoi máta muid agus bhí sé paddytáid mar se an goir se paddy bhí sé deach aras tá na hátaí agus dúir se chuid má níos má mún ar sinnaí marascuid. Well, ní má deanú ag an bróhacha an sinach tá bhí se chasú le mún oscaid bheit múna stachar ar tinnaí nó fúil stachar ar tinnaí. Ach rud mar sin agus an bhroicheam atá hir ar bhd dúgus ar nachchan seo anna ag bracht se seo níos leadidir an agus níos fuidir ríist ná a bhíon cean deag nach chuscad. On the whole, it would seem that the Irish of North Connacht has huge deviations from old pronunciation. Ní is gan cé chó crinnes tá se sin cin si ó híh na gramataí gá urascud tá ar am scaithaí níos coitiantanis. Dúirt Carolyn agus sanála a bhhad níos éirimar an mé se ghfuil ghfuil taifidínti go dógan áit cins daoine ráit chathaidíis agus bhíadar agus bhíamar agus cantirí bhreatha agus cinsi hanraíoch chahán fear bhí go mór gunú na gaeilge agus tá críú go chunú na gaeilge baistí é héidir sin ar an nachléim atá faoi stúr páric sa marachú agus duran agus tá sé mar bháilga. Ach bhí a chuid cáinte chuir teisinisteach bhíadar agus bhíamar agus suirta mar sin ach bhí sin an cruise sin cineál eisteach túil fear an spéisiúil brach agus ní mór an tráchtais faríir. Ach si níl sam a bé gur sé fechan scoisteach sa teangaige agus heastíí bhaie mar scud gáilisteach rutín beag ní bogahne sa tean áireacht si go rá nó ar bheith rucinint bhí farsing. Bhí cinsi bhí go dé an a chun eile mar tá an ngáil agus ní bhuiim se go dé an náidirí mór an áte bricha mu ó agus hí go me teiste an neachcail ní le sam míte an neachcail má tá duna níos ódaí ná meise tí le scríb síos agus me cheartú ach tá tafad go John Sippy seán a roiile as chun eile agus sin ráit was go dé tá tafad sna tafadí tá dínti go Sean Rey nó John Henry as cé a gharagán cé chuisládaí de se cucéird agus cucéird agus cucé agus tá sé ginsí teach mar cucéird agus cucé agus bhí godéird tíhéir go chunach godé anrod agus arna céird cé anrod tá sé mór an ruchéan agus ceidim tíhthúí go chunamara hátar was go cé chun tuéis ná sin bó hátar lochan ar na tá scéal an hacléirí scéal na hacléirí bó a má déanana milsin go seanis ach bhdih céird bhíige an náid céird tíú sin agus go le freici agus tlochan hátan sin céird agus an náid céird mar tá so cinál an náid c
agus se cutéir agus mar sin. Bhí rud cinn sin le roiche muinte sin hastíú mar ráteach sin imi pláán an sláinniú Connolly a gona mara Connúla bhfuil sé Connúla agus Connílí an anna sin semach Conólaí tá se an nó chuáán agus créidim Connélaí dúirtead sé hir bhfuil duh ach chaann se fíí ríist go fárices ná amach sí ar chorad an passion go difan. Ok, acail. Nis gaidir cacla. So taim na chan tar sí achas le donna abre me fíorheh an faoi seo mar tá bégan am an taifte dhéanú ríist. Ach, na rud sunta sé fuiche ná an CH tá se an lag cos na domáil, so isteach agus ionintach, fear ionintach mór, bín ionintach ósaid mar náit an chun béimecha rud cinn dhéanana is trise, so bhí sé fear ionintach mór bhí an náit fear anmór. Na ionintach bín se sin an mar cinneáil chun fíor béimecha rud cinn sa go le go chuige chonachta as go. An áfáile choiríisteach sa bhachal Jean, so John agus ófáide an seo. Na dí chuid eile go muo agus go chonachtíir se an seo a dul bhí cédaí deir se an seo chomáich agus stairil. Tá tafa tartan sin agus gaiir cinn se ráit an seo. Ach an seo táistí hin acuil agus sna séilte gan teidim an seo bhí fan chomáich mai sin tú le tafad go chuid maigi me gif deir sí an seo. An ár cuial sínam go ba chuie atá an bhealach a dabrtead go ba chuide atá sin is ná chuie. Mar tá tafad go John Twin agus é dorá ar TG Cahill sínam an trá na ranice ciúta an sí se na teótarí sin as círaí. Slína meglaich sínam na rain sinneisteach a se chainte ar sin ceidim go bheith sin. Tá mar cumna go bheith sin áit as ar bhuiche me a secha. Ach anoltach sa brósóid na sa prosody mai dear sa roicham so na sa tin. Hol me agus le gachas bhí sé ionintach mór agus bhí ó a haiscí sin nach chuí me go ar a buint was go duine as uachtarachla. Dúirtead a haiscí agus sam tead na gráíní ar muinteid tíhile gan Ián. Agus tú fear lam tá dógam nach tuich se mástama dá lua ach sémas maach na mara fear a sachaid as an Ián. Agus tú tre an gomíomh na gráíní gur se sin drama hena ceisteach le négel an ministéireach sin ar an fúfa tíir sin gan Ián. Agus gur blior na daine hena ceisteach go bheith scáile bhíad nó asáte chuile a thug sé lofa agus go an áiríocht sin. Agus ní a sean go stairil gur haiscí bhí choláit. Ní hiigem rás cecho ní mór an maidir óla se gan faoin rud eile agus go cin sé sinna dúirt fear as an Ián sin. Bailach ruúich bhíh bailach ruúich anchasú le sin. Má éistanta leis na tépanna bhí gentí chuid fe bailach ruúich behaí gaidir gachla bhí acu. Ach bhí ras taisc nach bhfuil rá ad a bhafa. Go má chluasa bhdaich beidir go níarúta na cins nach chun me gceart a go má chluasa tá tafad amháin ar dógan go aras ras taisc. Agus hí me nach raibh a chá aclach sin go rá. Nar se bhhad níos coide gan chuide bhuiime an dhearas ó hí tinná agus mar sin. A ríist maidir ráta mar se steíráis cinnátarrá an teórainn agus
áitúna tá fácií mácha sin agam ná inne spigel agus má jacha tú ar a bhí sin faoin inne spigel fáidir tá sé síháis anteoh mar phobal ní hamháin mar cheantar gailteachta ach mar phobal tá choilehhaine tá sé cheantar siad éistí. Ní me sé díomhtí cheanú lá sin agus sé dul mo chrín a gur stachair im líana má higlam. Cá mar stacha hacail agus tíana mar íireacht ceart chun gur stacha na lá sin. Agus is mór a fella náirí bhfuil chud gur fágó láirí sin agus bhí ar geanan scofa go gurteteach cáchaála dófa le go deúh gur isteachach go dtíonn sí roir se an brof is tréine san Eorpa agus an dairichananta se strofad a chun. So ní hiag dat choireach ná bád chuiristeach ó ré agus ní se fónachtá ná fellnach ná fóinteach mu le hí céh chuiristeachchan sína tá se cho fián sin chuchrid an bheith báití an ré a chu na bhí scéal táilhar a gom an bhístichar an Ián agus an tóran sin ósláach agus choí hortile. Ach an seánnig bhí dúla am chaasa le se bhar an seanhaí ó gála chuir is sa goranna agus dúirt se sin an ruise tafa díntaí chun gá blianta fátain agus dúirt se go bheith seo aon síteachtarteach go dú leis na locht na heroia agus gur bé cinál ní samce do ddíortha focail le hanig isteach chuid a glófa a ríist ní le cin sé. Stop. Nes, also go leor sa tún nó sa tain sin is chuir a gúcht ar a chonacht a goid na stórthach le. Ní gcónaí, bhí mar chaint le marí an sin as acail gathú na seachtainna agus dúirt sí bommate an áit mómad leis móméid nó mómant nó minút an focail de hí nóméid an dhearas agus behain focht bhí an sligeach mómant ach bommate dúirte se agus i gáhairt a gáncha tá hís an dhearas ar a bhacha sin an áiríocht tá dhearas a gang tá gáncha sin agus lo dóáil ach a gáhairt tá san sachtí tá plantí gom hain á rií spáile chróiche agus a sacail. Nis tá tafad gar as sligeach as na siúáil agus áhairt tá igisan. So ní is go beidir rud fánach a bhí an go níorthú daoine áid áhairt agus tíorthú daoine eile ang. Dúir bhí céadí Afrc atá ar a bhacha sin agus cos le Conamara has agus úsáidtere ar a gcuí chéanas tá seo úsáid Conamara mar animachail le hí roiach nasúla ná rudí cén seoscaite. Ach ang agus bhín seo bh úsáid mar cineál ceir bhríthe anam nó anam bríomhre nó ceir cecha dhéanamh tú. Ní chuirtar arú ar chospóir in nationáilt agus ar an bháile an áit ar an mála. Agus muintir ina scé na hiascaí agus go dabertsead oscailt na ar a bháid tá ar a bhád a tíochtarteach na ar a bhád a chuí tá se a tíochtarteach réitan an áit ar an mád mar bhíh muintir ina scéhéid tíochtarteach a gceisceireacht Artar taríist an áit sin gart mór agus tíú sin go hacail agus na hidáid siad a bhuihead siad muinteachta caint mar sin a go. Agus na hé sebras óráníochta céirt an taríiste ar an óránna sin cin an taríiste í cáitnig suirne as acail óránaí breá ní Ceid mú ní sam sin chónaí go snáir náid ní leannig gom arí sin tína féisneach gur bu hí mé ráiteórán tar nóáin a tá leag an álainn is cí glúis le acla agus padís seamrach seoir sin an
an téire tá choíis. Tá go leor go dúach le ráfuoin stíl óráneachta í an muo an le Connemara mar bhí níor an ar nádíochta chéana le muothetáil an muo satá a Connemara has. Tá tafid áin i gráich as Portláid. Tá sí be gána síle ach ní samú an bhfuil le rá bhaithcí gána sí éistí gomáinis ach ní an muidirtha an ornádíocht chéana na muothetáil na hórán as muo tá go leor chu as muo mar tá. Ach bhfuil nemar a raibh os ceann uair leig go dtáirtí dí sin. Tubricíris tú hiririoch is tá anlag faoi dréine chanan se an phríomh ifriocht tá aidirú ná chuig me an an ráitús chud sin fearras turbicédaí nó sin banas turbicédaí a ná duna cinn se sachail nó as aras nó éid agus éin. Tá am an achail agus nearas níl a sam ach níl éid nó aine a gáin agus agat tá gáin. Ach cinn sé turbicédaí bhfuil is éid agus an am níor se an bhfuil is éid. Níor se an bhfuil is éid ná níor se an bhfuil is agad agus hánic nó hanig. Hanig nearas agus an neacail. Bhí sin bhhaid ní bechuitin chomáich, mar sílam hanig tá an mar a chláir agus meannach agus tá tafid go Stefan a Hillary as dúlainn agus de sin hanig chomáich. So ní is gom. Tá sam a garcuidir siad hanig. Tá hangas isteach an tá an áfad agus tunas bhí seán eile an sin bhí me cin an chuir ceiste máach wascad an sin rudí teannic ó na haltaí ran fufa sa gceantar na chóil nó na bhean ní is ham cinnte húsne. Agus í ag dearú chola acail mar hapla tá órán is má lumsa héin about ráit wascad sailor faoi mádú bhí go háart a mádú éonlaí agus ceart agus choilteoirt a scríú Connabuí, Seán Connabuí, agus casúgus a níe tá sé gensaí gá bliana hena trí bliana be sé gá bliana be sé trí bliana narachas an saoú se ag féidir teir na locha agus go bhí do an tórán sin agus hanig an fá se níos gom se gáin de se rosa gur bheith sin mcaile raníon tórán sin agus te se óia ní ras ach bhí se chainte gus te se ó bhí neartórán scrífaige ach wascad níor bhreaach se siad agus Jimmerse agus Jimmerse as cubna níní wascad an chuí go róla an tórán sin nápáir go róide chuir se macha ar an luas go glórhuió tá Michael a sein na muothetáil agus tá Tomás a dra go máile na muothetáil go maiith agus is fiúing an luas sinna ceannacht wascad. Ach tíarrá go seo deviléirí atá go bíad fir deviléirí óhaí so tarna bheith mí an gota ag dearú nachchail bín fáin se í olaí, eilí, óhálaí, hánaí, cénaí, imlíanaí ná líana agus an áidíocht tríach chu tar sin nearas agus choláte muo agus gannacht seachas Connemara has GNT fácaí críochnaí seastaí ach agus tá coppla tá sé difrátí ó hiú stórfafa go maiid tá turbicédaí agus hir bhaid níos gote go Connemara si go rá gasúil le hí páistí sílam agus tarnóg le hí áhíal cruúdáin agus crad. Tá tafadáid níos go gunnig sílam sa tráith agus dúirt siad a cíneacht so anna
cos leis an legan omláin go rud é cínseacht nó rud é cíneacht. Rud an teart don an bhád cin sé. Níl me cin sí faoi tú hir heas go wascad go donáil. Ach nach cháisteach a bhain se thraí. Sin rud eile tá de frotí ó Chonamara heas agus tíhar go chonacht. Chonamara heas agus árain, chunhaisteach go tuchttíad. I leog, deir sé sin, na dóine leog a hána chin seola séid, na dóine leog I líg tá se choláte le gannacht I líg agus chun seisteach achran a gaiile go maiid go dtí sin I lígi tá hartan bhean mach agus bailna hláis más bún nach chuibne. Agus na réithnis go fáidir leis na oscad le far an chu réhachtacha oscad an nósta muinte chunamara lehob, acob, intob, astob, rómpub an bí chuiristeach mín se fa nó ú chuide le go chonacht. So an achran a gaiile go maiid acu agus leofa agus dúife I dtíir sin ní dófa ach dúife. Ach dófa tá se go deile go chonacht níos cintáhara ach dúife. Ach me litir dúife ná teach me litir dób nó dófa. Tá dófa a níor dheisceart go náil agus dúife an é dóir. Nes cleisin se sin nó brisin se sin an smuoine úrscad gomíomh go danig go gearis go ddíiseach as chanis chuideal ó bheith siocht goiteach le chanis Chonamara. An bí mar atá sé ag muintear Chonamara sílim gur seán an nólainn chomáith acob agus leob agus mar an caiim go deach chuiríiste sin. Na se me tíbh jaasca chunatáir bhí do bhhaidní ba muoine si go rá muoinechas bhí gus nuir an sin agus siúháin I lans níos an cean réigetá Scattery Island ach san inniuair na sinne was go dabrtead gur an ceola chufiú níos goide go chun chéirí mé de bolú pólcas agus ru mar sin ach cebi níos tamceachá cinnéis tá sin I ddearthú muinte chéirí gur sciab muinte chunatáir na túúns le leofa ach mín se sin na muiche tar faoi goná agus slige chomáige agus ában chuidefin ach antá sé bhar am hátíí gompra le tíbhthúí go chonachtana le íochttar chonachtana íochttar muotas go dtíad táidir bíana rachadíise agus mar sin. Ní bhuiche me daoine ráid fímuist martá se neras ach ní marráisna chu se an ach níor bhuiche me héine agus coppla leag nach chuile tá chu bordos ná túramis nó hampos nó háta. Canan sí eile chuig ar bhui agus licí bhí sé dohhaid níos bhí sé dohhaid ní ba altaís san áfáide go mórhór más rud a gur áfáide tíochttarmh ai san áit tá fearras Loch Glenna go lachlinn a gondorras chamáin as tá se ráid. Sláinte na háile níos géile ná réigeil ní á cumar se guninn se mar scéal sinna an túsa chun se leis scéal mar teannachas. Agus bhí sé sin álaí go dé agus go déir agus bhí sé dháid ní ba chuitintar a bhí sin na leag nach chu sin. Nes go chud bóga an ghaalaigh bhí a runnánaigh sí anchas le gailge aris agus ná le gailge chearfáig agus trasdúach. Níl mór an áidir or as agad. Agus hílá beidir go sé get fád a siad go dtí chearfáig gáir se, mas mo hána meán á. As gur stachaí chearfáig tá chaintsead gin sa úras leig na níos mó. Ína bótí óháich agus hílá beidir me ní bó go gréagsálas le muchétá leidir agus go beidir go rá ach tá se chailtíine se goin agus ní se le fáil agus airm se gcónaí afhéir agus go nach nearna me ní bó taftach seánna lachnan ar se be. Bhí seán cin si bhí chanan agus
réigil dre agus chaintú Spáinise anhaithe. Bhí sé eisteach dá láirte méle, bhí cha sé blianta hir America, sa láirte méle ag teach le blas cinál pancánach. Tá bheit sé chaint gaelig leat agus bheit an chrin faoi cholácail san sin heise te chaint béir agus how you doing, buddy? How's it going? Ní sam cecho mórs bhí sé sin na tíocht ó na haíana bheith hir America nó gur hastíú ní sam dúrá cinál fashionable beidir fashionanta ach cinsi bhí comstan tean bháiche. Is cuiic an goúirt sé lu sé puinte bháin bhí difráidtí go lacht chearú fáigus go aras dúirt sé go bé cos le muintir chunáil. So náit marach mar tá se gona mar a heas. Dearthú muintir chunáil deir siad go bé ach go bé gur me gáiliste éanseart ach go bé gur a tusan seo bhí me marí nar d mar ní mé déanú deagan róhacha sin. Inéras a ha beg deirtead, so náit marach a cha beg gur an lága bhrá ar am an na barbecue bheáin mar hapla. A chu gan mar agus tuí chéidir siad marach an amsiad ar am an barbecue bheáin bheith ain stoi. So cin si tá sebras caiidtí goin agus tá sebras i gimocht go hainteamh na muo agus náite chu eile bhras go teán an éireach seo hána bhras go agus ní beidir me daoine chuimhnú go an deoltach agus bú mar chaúnús ar chanan síile níl mar chaús tá mátaí am as chanamára agus as círaí agus bheith bhrúí dá bhaid se sin bás mar bhéalachtaí go maiid. An rud a chuntaisteach am ná tá muo cheal agus íochttar chonacht caiitiach san ára bhdig, agus hádaúrad céine sé geáil sínam. Os go nar a chufní ar a geáil ionintach hanig stigeach agus as tíbthóí go chonacht John McKenna agus leide sin. Nis má a daoine chuimhnú ar a geolhhéalach mí chuimhnú a gáileh nu go isteach a Jean Crane nó go isteach go cá na Marsbeidir. Agus an áites ar fáisciúí an éireach sin. Tá sí cinneánna maith agus fáilháis ar chuoicint mar tá an déan ruititim agus níl na tarasóirí a gáin chomór sin. Agus bícheart go hen tanta sin ag náide chu as a danig. An is ar mé be daoine séanú sin agus rá bhil go le go fóice bhí na féilte agus South Sligo go Summer Festival nach bhfuil tóir sin. Becheart go me te chomór le Milton Melbe móharú ach tá beidir céineacham a ddíhha sin cin sé. Ach Aim se a go chéanana bhfuil mar cin siad tá se an brod a scoise go chríomhs go is náid sin le agus ní heistí maireach taine ceanna siúháis ar duna becheile bhlas go. Agus bhainna géana sé teangaí a muo ní mór an dólaigh locht na hallscoíochta aintí bhlas go. Chair gáine tá fear ionach mu sin fianán agus ní sam se na alhhanisná se réchtúir rudí mar sin tandúil go brachiige na chanan sí sin. Siad goil se tá muintir ná chuil dearach íná ná muintir tíháin go hisismáí was go hanig se a smuo, so tá dólaige ach is cumna sem bachant le dennig just as muo faró agus chuige bhráide a chuige chuna mar a bhíon sé. Agus bhí sé cineál i séanú gur a leidir go dáin agus chanan dúo. Agus níorthá sin, bhí sé cineál eisteach ar chuiginn, bhí sé ráid mu sin ní te dacób búla sé, ní te dacób nó ní le níúr bacób. Is beidir go ní chuirm se an locht ar a bhe sin, ní óla se fóthe
agus dá dé haisteachchatí bailile bheith uirsid a chumhnú bhfuil se bhíon chuirlacht. Agus chuiristeach sa teop agus i ggéisteach le agus fechans le gaige láislofa, beidir go bhíthe duine cinint le gaige an scoile, beidir nach rághaige chu an gluúhána chu. Agus is gona an bhí tá fear ionach tá dúin a fós be fear as áthafáir agus chuna córá bheo bhí gom as láithtíint fi gáil háart a fechans na chaintedí dearnacha bhí fácaí háart ar áthafáir aáil nó an tagáirsclaofa aáil fór me leid ó iarmhúnteir is ná sin Paddy Henry as rú háart an sin. Ach bhí fear eile in sin cin tanam bhíir. Se blianta hinne agus bhí sé cineál sé éiste go measrús go gnáam sin. Agus bó sem mas má cháige. Tá sin se le héit go maiich. Hardnan hiarná a bhí an. Agus ní am chuna céad anam bhíir. Ach dóm sé chuid go gálas hasannaí i goidir cluis le muinte Chonamara a chaistecha nar se gopa seáil. Agus ach dúir dabirte gaeilge sin rud a fuair deanna ram dabir sin nabir se gaeilge agus tá ráid gaeilge gcónaí is se bhfuil sin an leigean is ceirteáid na ramadaí cá. Agus ceartaige bhil is good. Ach bhí sé cinráid bhfuil ní mór an difriochtáine de chuí Chonamara agus gaeilge an gaeilge bhí fáin háart na sléifte agus a muo agus tá éagsúlachta tá éagsúlach go brach óras a gud áideire tá se an difráte dá me hine chaintle na duine cinn se coiseáige bhfuil go bhfuil séid táil séid an dreid san búr agus an fiúháin héine a chuí gur siad múid tá múid ú goir seach tá scoláire chum sa máscail má gabhais agus déanana siise chaisí scathú sin Chonamara choláiste saoraigh. Sin cean eile sábhra sílam tíúthír go Chonamara dúir se sábhra agus áfarch agus Russianach saoirú tugain saoirú agus dámsa damsú tugain muo damsú agus chuí go mí sé cinál fása dorá chuid dearnach na fachhosca súist ach is mór a fála an taon rud a bhaint am fe sin fi se ná chuid gluiche a chuine de Tá mar rud go a duine se muo agus sé fechas máach a se teú go de chuúráfa breanú dearchún nó fechant nó anch na cebí ríar hasínsáid a bhí sean se ná éisteach leis an gáint agus sin na hórlófa ruddacha haine te sin. Ok. Go sin na tagartí tá se soáda tuí. Runne me écht thulascut tá écht pantíach gom gur haintlam a bheith níos leadarrána agus níos fuide agus mar siar amháin chainte ríistear na he nar bhí sa bhí seán eile. Le chunó dé sásaí sé sin brintíí heastí bh fe rudse a ceáil an ghilge agus tá rud a cinint choiríisteach gom samráis atá rudíbeag níos spéisiúla béidir. A ríist níl má chanan ná bí bre go hamláin ar má chanan sin bí géisteach le chainteirí ar dúchas.caí nó Cartlan tar a siar nó a raidir na bhheachta is éislófas rófasan na chanan sí chu sénta a go. Fiúháin héin le má frósáid chéan an roiam héins má chaintseach na he. Tá go dúir tancha choiríisteach an má chuid chainte an a bheith géisteach an muintir Chonamara ó sagad an chuí sin é náit bhfuil na ná chomarsáide bhil go agus má tá géisteach se radio tugann sé sin níos. Ó sin fa chud a cin si difraidtí chomáith te bhhéas go muo teagan cos le Chonamara tígan te bhí acail agus aras tígann seisteach tígann se chu lá agus tíglaat agus thucúlaat le hé is féidir leat agus détá
an nearras agus neachar. Tá siglaat an neachar na gáile bheith agus tá siglaat do bhicédí hamáich ach ní chigan, ní teagan agus sílam gan níost hococh go le géadate dúirt me cin si ceach mór sin cin si bhí sé scríb nearachtaí chain dabit se hococh go amach se sin álaí hococh go amach se sin vír hococh go hocú go deir sin an nearras agus neachar. Ok, sin sáfáda chuir me críochar seo inis agus ní me ceanna le ceansca fáda.